Assalamualaikum sob, kembali lagi di channel kami Ulas Baik yang mengupas tuntas tentang aksesoris dan komponen sepeda. Kami akan merakit sebuah sepeda milik customer kami yang basic elemen polis. Kita akan pasang sob bagian head depannya. Tuh. Wah, mantap. Kita pasang handlebar sob biar makin ganteng. Kita handlebar memakai Litpro Monster berwarna hitam. Kita kencengin sob langsung biar semakin tampan. Kita akan memasang shifter sob, lemparkan. Tertangkap. Ini dia shifter yang kita pakai 9 speed dari Shimano Sora. Oke sob, kita akan pasang. Sekarang kita akan pasang brake setnya dari Shimano MT201 sob. Langsung aja sob kita pasang. Oke sob, kita sekarang pasang rem bagian belakangnya sob. Nanti kita putusin sob pada saat wheelsetnya sudah naik. Sekalian kita pasang gripnya sob. Akan memasang cranknya sob. Ini dia sob, cranknya memakai Litpro. Waduh, ganteng sob warnanya. Oke sob, sekarang kita pasang lagi sob. Kita kencangin sob. Oh iya sob, kita memakai chainring dari produk Litpro juga berwarna rainbow sob. Cakep sob. Kalian bisa mendapatkan komponen ini di toko kami sob, Ulas Baik. Jangan lupa cek toko kami sob.
mantap sob. Oke sob, kita akan memasang rotor. Kita memakai rotor dari Snail 160 mm sob. Kita kencengin sob biar makin paten dan nggak copot. Oke sob, sekarang kita akan pasang sprocketnya sob dari Shimano sob, 9 speed sob. Kita patokannya mencari yang kecil sob, biar mudah diingat. Kita tinggal kencengin sob. Kita kencengin sob. Wih, wheel setra aja. Akan memasang rotor di yang bagian depan sob, sama tetap memakai 160 mm dari produk Snail sob. Kita ganti aja sob kuncinya pakai ini biar lebih mudah. Nah, jangan terlalu kencang sob karena ini sudah memiliki 6 baut. Kita sekarang akan memasang wheelset depan dari brand Raya Pro. Kita akan pasang remnya sob.
Udah kenceng sob, kita tes dulu sob. Wah mantap sob. Kita akan memasang RD Shimano Sora 9 speed sob. Langsung aja sob kita pasangkan. Aduh sob, kuncinya terbang. Oke sob, mantap sob. Kita langsung masukin aja. Waduh. Sekarang kita pasang wheel setnya dulu sob. Oke sob, kita pasang wheel set belakangnya sekarang sob. Sekarang kita pasang bagian rem belakangnya sob. Jangan lupa kencangin sob, biar nggak copot. Oke sob, sekarang kita tinggal pasang rantainya. Dari brand VJ Sport warna gold, kalian bisa dapatkan di Ulas. Langsung kita pasang saja sob. Sekarang kita copot ininya dulu sob. Sob, sekarang kita akan pasang pedalnya dari brand
Light Pro berwarna hitam. Oke sob, sekarang kita langsung pasang pedalnya sob. Sekarang kita pasang yang sebelah kirinya sob. Sudah kencang sob. Oke sob, kita memakai saddle bermerek West Viking. Langsung saja sob, kita pasang. Oke sob, sekian dari video perakitan sepeda customer kami. Part maupun aksesoris yang menempel di sepeda customer kami, sobat dapat membelinya di marketplace kami di Shopee maupun Tokopedia bernama Ulas Bike. Kami jamin harga tidak menguras kantong sobat. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe video kami di channel Ulas Bike. Sampai jumpa sobat. Assalamualaikum.